Den Dag vun der Erinnerung. Un d'Affer vum Stroosseverkéier. E speziellen Dag vun Erinnerung, Reflexioun an Sensibiliséierung. Deen weltwäit beuecht gëtt. Dat all Joer um drëtte Sonndeg am November. Do denkt een un all déi, déi hiert Liewen op der Strooss verluer hunn oder do schwéier blesséiert goufen. Awer och un hir Familljen, Frënn a Bekannten. Mee och e Merci geet un Rettungsdéngschter, un Police a Klinikpersonal. Dag vun Erënnerung un d'Affer vum Stroosseverkéier ass den Dag vun der Erënnerung, der Reflexioun an der Sensibiliséierung. E gedenkt all deenen, déi hiert Liewen am Stroosseverkéier verluer oder duerch schwéier Blessuren erlidden hunn an un hir Familljen a Frënn. All drëtten Sonndeg am November. Erënnerung un d'Affer vum Stroosseverkéier.